Ragazzi! Atension! Dai, Beta, dai. Dai, Jacopo. Sarà avanti, no? È troppo. Dai,